Kırıldığı zaman kızar. O en güzel dolap o. Doğru mu? Değil mi Salih? Büyük mü? Güzel mi? Bu da açılmıyor. O açılmaz. 3 parça açılıyormuş. 33 parça açılıyormuş. 3 parçası açılıyor. Ne oldu? Bunun markası neydi? LG. Evet, evet. Hangisi güzel aralarında? En güzel olan hangisi? Kapanıyor mu? Büyük mü o? Salih? Kafana dikkat et. Evet. Bu nasıl? Tamam geliyoruz. Hadi Salih gel. Hadi geliyoruz. Hadi Salih çıkalım gel. Annen dışarıdayım. Annen dışarıdaymış. Hadi gel.